Doyang is one of the most beautiful, pristine man-made lakes in Nagaland. This dam also produces around 10 to 15% of the electricity requirements of the state. But now, look at this. These are horrifying images and videos of Doyang coming in, filled with garbage. Pura lake tu garbage para full hoise. Etu garbage khan kote para ahi ase? All the way from Kohima aro alag town khan para ami khan la plastic bottle khan, garbage khan nala khan te phelai na, waste management nai na thik thak, bosti khan te hoile bi, town khan te hoile bi, ami khan la nodi khan para pura ahi kena Doyang te sob puchi kena collect kuri na ase etia. What are we going to do about this? Etia ULB election ase, municipal elections khan ahi ase. Municipal khan te waste management thik thak hobo lage, bosti khan te thik thak hobo lage, collect kurina recycle kuribo lage. Nodi khan te, nala khan te na phelabo lage to. Phelaise koile ami khan la Nagaland la environment, God given natural wonders tu sob khotom hoi jabo. This requires immediate, urgent attention now.